بسم الله الرحمن الرحيم. Ya kan? Tapi si Goyong itu andalil, ya kan? Si Goyong itu ada bisi napa? Nah, badalil si urang itu ada bisi dalil, sorong nang kada dia. أما إذا عرفت الدليل, lamun kita sorong nang bisi dalil, فأنت عارف, ngarannya arif. Ya kan? Nah, itu arif ngarannya jangan. Sudah, apabila badalil. ولست بمقلد, lamun badalil. Ambil. والتقليد في الفروع واجب على كل من لم يبلغ درجة الاجتهاد. Nah, bataklid ini wajib hukumnya atas urang nang kada sampai ka darajat mujtahid. Lamun model Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, ayu aja ikam kada usah bataklid pada urusan fikih ni. Furu' tu fikih. Ngerti lah? Ayu aja ikam baulah sorong, memaham sorong, Qurannya, hadisnya ikam paham sorongan, begini ikam hukum, maambil sorong. Asal ikam makom mujtahid model Imam Syafi'i, Maliki, Hambali nang. Lamun kada sampai ka makom itu, janggut kada panjang, baik itu wajib hukumnya lah. Nah, jadi hukumnya bataklid di dalam furu' wajib. Apabila urang handak baijtihad sorongan, sudah meninggalkan kewajiban. Nah, sabiji pulang itu di dalam taruh. Jangan handak bawani-wani. Kalau pang sudah artinya paham Quran, paham hadis, lalu memaham ilmu, anu memaham hukum sorongan, kada umpat lawan Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, kenapa? Jangan. Kita ada imam, fikih ada imam kita, entah kalau Nawawi, Rafi'i, entah kalau nang umum di sini, entah kalau lah, Syafi'i di Jakarta. Nah, lamun artinya bicara tauhid, ada kalau imam kita. Nah, Abu Mansur Maturidi lawan Abul Hasan Asy'ari ini sudah, entah kalau lah, entah kalau ada sudah imam-imam kita ditentukan itu tadi. Tapi hukumnya bataklid nang wajib ini di masalah furu' kepada urang nang kada sampai ka derajat. Ya, من قال في الجوهرة، فواجب تقليد حبر منهم. Nah, ini wajib bataklid daripada urang nang alim-alim daripada mereka itu. Paham lah? وأما التقليد في عقائد التوحيد, lamun tauhid pang bataklid ujar abah aja, ujar guru mintu aja kada badalih, ففيه خلاف. Nah, hilaf. Nah, hilaf. Nang tadi kita ada kan menjelaskan taklid nang di tadi. Nah, itu. Hukumnya hilaf. Nah, والحق, tetapi di dalam kaul nang hilaf ada nang bujur. أن المقلد مؤمن. Urang nang bataklid itu mukmin. Habis saya surah. Salah, selamat imannya nang selamat sudah. Tapi sahih, nah, ya sahih. لكنه يكون عاصيا, tapi masih badasa. Di mana badasanya? بترك الدليل الإجمالي, meninggalkan dalil secara global. Nah, itu. Dari jumlah kan itu sudah baharu alam minta. Baharu alam itu juga tak ada hendak mencari arti baharu napa orang. Asalnya kada ada lalu ada. Paham lah? Arti baharu alam kan kalau kada paham. Napa arti baharu alam? Ini baharu aja, gimana teknik kok? Nah, lah, ini apa? Ini arti baharu alam itu asalnya kada ada lalu. Di mapa jar nang asalnya ada lalu ada? Nah, itu ngaran baharu. Umpamakan nang tadi, nang kaya daun timbangan. Sama antara ada lawan kada adanya sama. Nang jadi pak barat sebelah, ada nang membarati. Nang jadi ada, ada nang maadaakan. Mustahil ada sorongan, mustahil barat kah? Sorongan. Paham lah? Nang kaya itu kan. Nah, badalil ngarannya sudah tu salamatan. Arif ngarannya nang itu. Kada muqallid lagi. Habis sudah. Nah, وهو متيسر لكل أحد. Kalau dalil ijmali ini mudah, siapa aja kawa. Habis, nah. Nah, كما إذا قيل, misalnya, ini kita mengenal, nah. Nah, كما إذا قيل له، أتعتقد أن الله موجود؟ Nyawa dikatakan lah di hati bahwa Tuhan itu bersifat wujud. فيقول, jawabnya, نعم. ويقال له, lalu urang manakuni nang kadua pulang, ما دليلك على ذلك؟ Dalilnya napa nang wani-wani madahkan kaya itu? فيقول هذه المخلوقات. Makhluk nang ini ya Allah baharu napa? Lalu alam habis ya. Hah? Itu aja. وهكذا إذا سئل عن الدليل عن كل واحد. Nang kaya itu sasaban butingan tah. Hah? Nyawa percayakah Allah Ta'ala itu bersifat qidam? Mawujud qidam Allah. Enda percaya Allah Ta'ala sifat qidam. Napa dalilnya? هذه المخلوقات. Itu aja. Nyawa percaya Tuhan sifat baqa, percaya. Napa dalilnya? Baharu alam. Sabuting itu aja dalil, malamnya ijmali. Itu sudah arif sudah, kada mukallid sudah. Kan nyaman aja kalau wahini di sekolahan nang gurunya kan membaca syahadat 50 kali ada tengah hari. Guru nang melajari itu pang badarau aja, badarau aja. Entah baik jadi anak kita ini kada apa kadang. Ada nang sambil bawa kegulaan baca asyhadu itu nya. Barang aja dah mulai kita pas dia nguruk. Kita keluar pulang membaca. Wa ta'allumi wajibatit taharati, dan seperti belajar pulang wajibatit taharah, segala kewajiban-kewajiban basuci. Belajar jua napa yo, misalnya coba baca di dalam. Kal istinja, seperti baistinja ini belajar jua nang istinja. Munnya kada belajar ngalih banar urusan ini. Istinja kada tahu. Cor sudah. Ya kan? Brot sudah. Kada tahu kisah di mapa. Ada orang yang kada tahu kisah ini. Brot sudah. Ada roti orang sapuakannya, ada goda orang sapuakannya, buang syat aja arat nih nah. Kada kawa diurus nih sekali. Napa kada tahu istinja tuh lawan napa? Di mana? Pabila? Terlalu dah. Belajar nih tuh. Kenanakan sudah mulai lagi halus kan dilajari. Entahlah, acuh, acuh, acuh. Acuh apa, Mak? Acuh apa? Acuh ondon, jar nang uma. Oh, acuh ondon. Apa? Ondon tahu lah biar. Nuklir tah. Wal wudu'i, dan seperti baudu nih belajar jangan cipui-cipui aja. Hah? Di antara baudu itu ada kalau orang ada menyapu telinga, anu apa, menyapu kepala. Nah, ya kalau lalu misalnya nah itu nah. Nah, setelah udunya kada sah mun banyunya kada ada, banamih belajar. Mun kada belajar udu nih bujuran nih, kada paham nah bener-bener. Tuk, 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 itu aja. Batas muha di mana kada tahu. Batas tangan yang dibasuh hingga mana kada tahu. Membasuhnya kada bujur. Cipui-cipui aja. Apalagi musim dingin ini. Batis hingga mana yang basuh-basuh tuh kata. Ambil cur. Di sininya aja nah basah. Walau saja dengan banyunya cur. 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 Coba binian kah kada begaduh? Pria kah? Wanita kah? Pria kah kada jadi kah? Kalau malam di sininya nah ngapa kisah? Nah, munnya kada belajar nih, sumbahyang menahap, kadang-kadang jadi imam saku. Baudu kada bisa. Iya kan lah? Baistinja kada bisa. Nah, di mapa ini belajar udu kaya mapa ini. Nah, wal gusli, nah mandi. Belajar jua mandi. Itu kena aja mandi, penjelasan aja nang tahu. Salah mandi kan? Mencoba ini masuk bang, budak lah jangan. Nah. Wa ta'allumi wajibatit taharah. Nah, kita keluar pulang baca. Wassalati. Nah, wajib-wajib sembahyang. Coba kita ke dalam. Ay wa wajibatis shalah kasyurutiha, belajar syarat-syarat sembahyang. Berapa syarat sembahyang? Lima. Entahlah, suci badan, suci tempat, suci pakaian, ya kan? Menghadap kiblat, mengenal masuk waktu. Entahlah lah. Nah, itu teh belajar nih itu namanya syarat ngarannya. Itu. Nah, apalagi wa arkaniha rukun. Rukun tu namanya mulai artinya napa? Nah, rukun tak niat mulai. Entahlah rukun tak sampai ka salam. Itu rukun ngarannya tak. Entahlah 13 tadi nah itu. Jadi batapih tu lain rukun, itu syarat tadi. Ya kalau nutup aurat ya lah. Syarat nita perbedaan syarat lawan rukun, pabila mulai masuk, nah ngarannya rukun, pabila sebelum masuk sampai ke masuk ngarannya syarat. Mbah model nang batapih itu nah, tetapi kalau ngarannya tutup aurat lah, mulai sebeluman Allahu Akbar sampai salam tetap aja kalunya. Nah itu jadi sebeluman masuk sampai masuk. Lamun di dalam itu aja ngarannya rukun, nah itu perbedaan aja pang nita. Kalau kada tahu tak bagus tahu jua. Kita babulik, tapi mudah-mudahan dengan adanya babulik nih, mudahan urang batobat tu babulik jua. Kalawasan tu sana, tapi tabaca ya lagi nang sabigi-sabigi. Tahu jaka kita membaca ya nang di rumah nini. Mau lah ikam kita balajar anu sorof wan nahwu lah. Mau jua nini. Nah, kita. Wa ta'allumi wajibatit taharah. Nah lah, insya Allah nah, sambil mendoakan minta lah. Ikam aja belajar behimat di sekolahan, tadi rumah mutalahi pulang. Nah, besok wa ta'allumi shaumi, belajar pulang napa, puasa, belajar jua. Nah, itu. Anu, bi an ya'rifa anna waqtahu, dengan bahwasanya ia, bi an ya'lama, dengan bahwasanya ia mengetahui anna waqtahu minal fajri ila ghurubi syamsi. Waktunya puasa mulai subuh sampai tinggalam matahari. Munnya kada paham, kena sangkanya puasa itu sejauh aja. Jadi minal fajri ila zuhri. Puasa sejauh. Wa annal wajiba fihi, dan bahwasanya nang wajib pada saum tadi. Nah, pada si puasa an-niyatu wal imsaku anil muftirati. Nang wajib di dalam puasa, pertama berniat dalam hati malam, wal imsak siang hari menahan diri daripada segala nang membatalakan. Nah, apa nang membatalakan? Min aklin, makan, apa aja nang dimakan. Wa jima'in, jima', wa nahwihima, seumpama keduanya. Wa an yastamirra wa dzalika, wa anna dzalika yastamirru ila ru'yatil hilal. Dan bahwasanya yang demikian itu puasa terus-terusan sampai melihat Syawal. Ya kan? Melihat napa? Bulan Syawal. Au tamamil iddah, atau 30 Syawal ganap. Lamun kada dilihat bulan, bukan? 30 ganap. Minta. Coba belajar nitu. Wa ta'allumi wajibati ma lazimahu minaz zakah. Dan wajib pulang belajar napa nang lazim lawan sorang daripada zakat. Nah, ya belajar nisabnya, entahlah belajar haulnya, entahlah tah belajar mustahaknya ke mana. Nah, ini tuh belajar nitu lamun urang nang cagar bejakat. Wa ta'allumi kaifiyatil haji. Nah, mudah-mudahan nang baluman, nah, baik nang di sini, baik nang mendengar di rumah, nang baluman bisa tulak haji, mudah-mudahan dengan kemurahan Allah, berkat Rasulullah, mudahan dimudahkan Tuhan tulak jua ke sana, mudah-mudahan lah. Nah, itu kasihan nang baluman. Nah, apalagi wa ta'allumi kaifiyatil haji idza azama ala fi'li. Tapi balajar nang artinya napa? Kaifiat haji lamun ada azam handak menggawi. Lamun kita kada handak tulak lagi, kada wajib pang kita belajar. Mun handak tulak, belajar dulu kita babul haji. Nah, itu. Walaupun di tangah lurung misalnya napa ada guru kawal, walaupun artinya apa di Makkah kena kawa aja, tapi sabalumannya bahaji musti kita napa belajar jua dulu babul haji. Lebih baik di sini dulu belajar babul haji. Nah, itu. Karena di sana nang aiyaannya, hukumnya wajib belajar itu bagi orang yang handak tulak. Jangan tahu tulak-tulak mintu aja lah kah? Ngalih kena, iya nang bahapal menggawi. Hajar Aswad kaya itu aja gasang. Nya ada pang Hajar Aswad gasang, nang katiak urang. Wa ta'allumi kaifiyatil haji idza azama ala fi'lihi. Ya kan, asa kaganangan pulang lah. Di sana aja nih aku nih, di jani kawa kan. Tahu tuh tentang kan maka larut kita bulik aja nih ya. Ini. Maka bila pulang ya? Inya kawa 5 tahun sekali aja nih. Nah, macamnya. Wa daqiqatu, apa dang dulu? Bi an ya'lama arkanahu. Nah, belajar dulu rukun haji berapa. Nah, itu. Wa wajibatihi, segala wajib-wajib haji berapa. Itu belajar. Wa daqiqatu. Nah, adapun nang halu-halusnya, biar kita kada tahu, kada apa-apa jua. Ya kah? Ha? Nah, itu. Tapi ini bagus pang lamun tahu. Ini daqiqah kan lalawanan zahirah nang tadi. Ada nang di luar, ada nang halus. Nang halus ni biar kada tahu kita kada wajib, tapi bagus jua tahu. Nang kaya apa nang halus? Nahu ma law asmara nakhlun aw karmun marrataini fi amin wahidin min annahu la tudammu ihdahuma ilal ukhra fi nisabiz zakah. Jikalau babuah, artinya nakhlun apa? Kurma, aw karmun, anggur, dua kali setahunnya, kada dikumpulakan salah satunya kepada nang satunya di dalam nisab zakatnya. Itu tahalus sedikit nini. Ini tuan guru, tuan guru ja nang tahu, mun kita nang anu ni kada usah tahu nitu, takun sidin cukup aja, paham lah. Nah, itu masalahnya. Wa qala al ulama rahimahumullahu ta'ala. Ujar ulama rahimahumullahu ta'ala, apa hukumnya apabila urang alim disebut rahimahullah? Apa hukumnya menyebut rahimahullah? Amalaman itu kita baca sunat. Di dalam tak, wa yusannu taraddi wa tarahum alal ulama wal ubbad wal akhyar, ya kah? Ya kah? Di sebelah nomor 8, katakanlah. Itu hukumnya sunat adalah bapahala kada sunat tak? Habis sudah. Napa ujar ulama rahimahumullahu taala, "Man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i was salati lam tasihha salatuhu." Ya kah? Barang siapa sumbayang hal keadaannya, hal nang eta. Ya kah? Barang siapa sumbayang iya hal keadaannya bungul lawan cara-cara udu kada tahu, cara sumbayang kada tahu, tapi tabalujur pas. Ya kalau nih, ini kata balujur pas kalau nih. Cuma kada tahu. Napa ya tak umpat-umpatan. Ya nih, umpat-umpatan. Urang di langgar sumbayangan, umpat kaya aja lah. Balilit jua. Kaya apa urang? Oh, urang bakurimit, bakurimit jua, urang babacaan lah. Lam tasihha salatuhu. Kada sah sembayangnya. Napa kada balajar? Nyaman nah. Kadanya nyamanan. Nah. Ya kah? Kemudian, wa fi nuskhatin, ada nuskhah lain, ibadatuhu. Lam tasihha ibadatuhu. Seluruh ibadatnya kada napa? Kada sah sama sekali. Napa kada belajar? Nah, wa in sadafa ay wafaqa sihhata fihima ay fil wudu was salati. Sekalipun tabalujur sah pada udu dan sumbayangnya, ujar kita tabalujur sama lawan nang bujur, ya tak kada napa? Kada sah jua hukumnya. Kenapa jadi kada sah? Maka pas saja li fawati syartihima, syaratnya belajar kada ada. Syaratnya belajar. Inya kada belajar. Li anna ilma bil ibadati, karena bahwasanya mengetahui dengan ibadat itu, min uduin kah, aw salatin kah, wa nahwihima kah, itu syartun fi sihhatihima, menjadi syarat pada sah ibadat itu. Mengetahui ibadat itu, nah, mengetahuinya kah syarat bagi sahnya. Istilah syarat apabila kadada, kadada jua mas. Jadi apabila kadada menuntut ilmunya, gawi itu kada. Nah, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu maqbul mardudatun la tuqbalu. Bahkan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Zubat. Wa mata intafas syartu intafal masyrutu. Apabila hilang syaratnya seperti menuntut ilmu tadi, maka hilang jua nang disyaratakan seperti udu dan sembahyang dan ibadat lainnya. Jadi hajinya kada sah, apang kada balajar asalnya, walaupun sama gawi lawan urang, tapi sorang asalnya kada balah, ikut-ikutan banar aja ngarannya. Mengerti rata? Nah, itu. Nah, itu. Lamun bahaji nyaman aja nang balajar sapanjadi kawa aja, dimapa sapanjadi, di apa kita nih? Nah, ujar kawa bapakaian ihram. Ayo. Nah, batuntung pakaian ihram batakun pulang, baapa kita nih? Entah salah. Nah, itu. Jangan lagi baminyak harum apa, jangan apa, baniat kita, baniat baihram. Sajaku baniat ihram haji atau napa umrah karena Allah Ta'ala. Baapa pulang batakun itu aja, tapi sebelum bagawi batakun kawa aja. Mun sumbayang kada kawa lagi. Allahu Akbar, baapa kita? Kada kawa lagi. Ya kada kawa lagi nih, nih. Mun haji kawa. Allah yarham Guru Haji Husin Ali. Sebelum manggawi sabuting haji batakun, baapa man? Baapa man? Lawan julak. Amun memakai saran apa? Baapa man? Raja jar julak namanya Husin, hatinya tawadu banar. Tawadu banar, alim banar kalau nyata. Haro jar masalah haji jar ini saban kalian handak bagawi batakun, baapa man? Begini. Bah itu apa pulang man? Ini sini. Mau pergi apa? Mintu pulang daripada urang tah. Nah, nang kaya Jibril lawan Nabi, nang Nabi lawan Jibril, tu napa, tu napa, tu napa, nang kaya itu caranya namanya. Itu. Si nang batakun dapat pahala, nang menjawab pun dapat pahala. Sifat hati tapaliha, sifat hati tapalihara. Kada merasa napa? Kada merasa bisa hatinya. Saban butingan batakun. Tak kalah? Itu sebenarnya kisah-kisah orang saleh-saleh itu lawan kita tah, selain daripada dapat berkatnya, ada jadi napa? Tuladan. Napa lagi tadi? Masuk ke dalam dulu. Qauluhu intafas syartu adakah? Di higanya itu juga adakah? Wa huwa al ilmu bil ibadah tu syarat tadi. Ya, wa qalu intafal masyrut wa sihah. Jadi pabila tahu kada lawan ibadat nitu, maka sahnya pun hilang jua. Coba, wa fil hadis, al-muta'abbidu bi ghairi fiqhin kal himari fit tahunati. Barmula urang baibadat tapi kahada alim, kada tahu jar kita tah. Bahapal kada ibadatnya tah? Umpat-umpatan kada? Sama lawan himar mamutar-putaran gandum. Tahulah inya nang tuntung sudah, balum, barapa putaran, tahulah? Ha? Di mana pamulaan? Kada tahu nang itu, tahu putar aja. Nang kaitu, kada tahu aja kita buntut kapalanya, kada tahu apa, kada alim, sudah mamanjangi tas. Beh, nah, matinya pang disasuaiakan. Mun handak pina bahimat, baibadat kalah ilmunya dulu. Kalu pina inggan ujung tasbih gin hilang sudah ibadatnya. Paham lah, Pak? Nah, itu saja matinya, tenangnya sambil kita sesuai-sesuaiakan ilmu lawan ibadat. Apa? Bil ha'i tahunati tadi. Wa tarkiha tahuni. Ya kah? Riwayatan itu dua riwayat. Ada hadis sabuting, al-muta'abbidu bi ghairi fiqhin kal himari fit tahuni, ada kal himari fit tahunati. Baha atawa kah? Ay li anna fiqha huwal musahhihu li kulli ibadah. Karena ilmu fikih itu adalah mensahkan seluruh ibadat. Ya kan? Nah, fikih aja, jangan dihina-hinakan. Fikih ini mensahihakan ibadat. Kada kawa sah ibadat lamun kada bafikih. Nah, ikam handak batasawuf, mun kada bafikih kada kawa nih. Coba lihat, tasawuf itu urangnya zuhud. Zuhud itu meninggalkan dunia, sekurangnya nang ditinggalakan nang haram, sakurangnya. Urang meninggalkan nang haram tah, sakurangnya itu zuhud tah. Mengetahui haram lawan halal di mana? Fikih. Nah, ya kah? Ini kada tasawuf dituntut badahulu, rukun wudu balum bisa. Pahabisannya pas. Pas luputnya. Nah. Habis wahia dan bermula ia ibadat bidunihi, biduni si fikih, fasidatun, batal. Tiap-tiap ibadat kadada ilmunya batal. Fal muta'abbidu ala jahlin yat'abu nafsahu daiman kal himari. Maka urang nang baibadat aja gawian tapi bungul itu mauyuhi awak salama-lamanya, iya banar himar mauyuhi awak, wa huwa yahsabu annahu yuhsinu sun'a, tapi inya merasa gawiannya saleh. Oh, baibadat adalah nang urang menganggap kada bagus ibadatnya. Tapi lamun ilmunya kada tapi ada, apa-apa? Nah, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Itu satu penjelasan dari Allah kepada orang nang paibadat tetapi ilmunya kurang. Mengerti lah? Hah? Urang nang alim baibadatnya kurang, lawan urang baibadat banar tapi jahil, mana dua bagus ya? Alim nang paibadat. Itu nang bagus. Ya lah. Urang nang alim baibadat pangaler, lawan urang nang jahil baibadat rajin banar, mana dua bagus? Alim lawan rajin baibadat. Nah, urang menakunakan nang bagus banar aja, ya kan? Tapi sangat disayangkan. Sejuta miliar sayang apabila kita ini mendengar habar kita ini sudah tuha, dunia sudah tuha, anu sagala tuha, langit tuha, bumi tuha, banyu tuha, baras tuha, tuha, macam-macam tuha sudah. Lalu kita wahini banyak-banyak ibadat aja, lalu bapikir, nukar anu ambal sering ganalan, ulah kamar. Nah, lah, bahabar lawan tukang udah cepat bahalwat. Itu nih, Quran nukar, hadis nukar, itu ini. Ilmunya kada ada dimapa. Handak mahimati ibadat, ilmunya kada ada. Maka kita wa ma khalaqtul jinna wal insa, handak melaksanakan liya'buduni, ilmunya kada ada. Jadi ini mesti ilmu nang penting pula, fikih pulang. Sebab ini pamulaan mengetahui sah lawan batalnya ibadat itu. Paham lah? Sama sakadar. Ujar guru-guru berataan ittifaq aja sakadar aja. Mun kabanyakan banar nang kada tapakaiannya jua kada usah. Ya kalau lah sakadar aja, sakadar nang ingin tunggal sorang memakai, tinggal mana nang sorang perlukan itu aja. Ya kada? Nah, ya kan baca Fatihah inggan mana nang belajar kita itu tasydidnya, makharijul hurufnya, itu kalau lah. Nah, itu mesti tahu kita nitu tang. Panjang handapnya, mintu. Kemudian kita terusakan dulu. Mudahan Tuhan bari paham aja. Kemudian apa? Anu, ruwiya, ada kisah. Kisah ini kejadian. Nah, ini anna sufiyan kana yahliqu lihyatahu wa yaqulu hiya syabat alal ma'siyah wa yaltakhu syaribahu bil adarah wa yaqul aradtu tawadhu'a lillah. Tetawaan urang. Ini ada urang batasawuf tapi jahil fikih. Jadi sufiyan jahilan bil fiqhi. Artinya tasawufnya alim. Ya kah? Tapi jahil. Kana yahliqu lihyatahu. Nah, nih. Janggut digundulnya. Nah, itu. Anu, wa yaqulu, lalu bepender, hiya syabat alal ma'siyah. Ini timbulnya di atas maksiat. Jadi baik dibuangi. Wa yaltakhu syaribahu, lalu pulang nangnya, anu, sesengot disapui bil azarah lawan tahi. Lalu bepender, unda sakira tawadu lawan Tuhan. Ah, pada tetawaan urang. Tawadu tu di mana garang andak nah? Sesengot kada disapui tahi, janggut kada dipotong, kada tentu di situ. Ya kada, matinya pun kalu kada bailmu. Nah, ini nang ngalih. Rusak kada gawinya? Nah, rusak. Coba kita baca di pinggir pulang. Sesedikit aja lagi nang ini. Nah, paparak pukul 9 sudah hari. Anu, waqala sallallahu alaihi wasallam. Ini supaya kita menuntut ilmu tadi nang sedikit aja tadi, girang hati kita hendak menuntut. Rajin hendak menuntut. Dan pulang kita nih, artinya hati tu suka banar dimapa ninya nah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid dini." Barang siapa menghendaki oleh Allah akan dia akan kabaikan, niscaya memberi faham ia Allah akan dia seseorang tadi fiddin pada ilmu agama. Jelas kah sudah tak? Ciri-cirinya urang nitu nang cagar bagus, niscaya ilmu agama paham. Entah tak? Amunnya pina pembabal masalah ini kada tapi mau paham. Itu bilang rasa ngalih tadi pikirakan tah kutup-kutupan buih. Mun sudah masalah agama ni paham dibari Tuhan, itu sudah yuridillahu bihi khairan. Coba kita masuk ke dalam. Adakah qauluhu man yuridillahu bihi khairan? Ai kamilan aziman, fatanwin lita'zim. Barang siapa menghendaki oleh Allah akan dia akan kabaikan nang sampurna lagi sangat besar. Ini ciri-ciri urang neh nang dikahandaki Tuhan dapat kabaikan nang sampurna lagi gonol, mana baik, mana sampurna, mana penggonolnya. Napa? Yufaqqihhu ay yufahhimhu. Memberi paham Allah akan dia, akan orang itu. Nah, fiddin pada agama. Iz makna fikih lugatan al-fahmu. Yuqalu faqiha bil kasri idza fahima. Wa faqaha bil fathi sabaqa ghairuhu. Sabaqa ghairahu fil fahmi. Wa faquha bid dhammi idza sara al fiqhu lahu sijiyatan wa tabi'atan. Wa ma'na istilahan al ilmu bil ahkam syar'iyyah ijtihadiyah. Ya kah aja kita masalah agama. Qauluhu fid din wa fi hadzal hadis naninya nah. Jadi mintu kalau kita paham nah, barang siapa menghendaki Allah Ta'ala akan diri urang nitu akan mendapat kabaikan nang sampurna lagi penggonolnya, niscaya Allah memberikan paham, pengertian akan urang tu masalah ilmu agama. Fikih, itu lah, tasawuf, tauhid. Barang aja paling-paling susunannya. Tapi bukan fikih, tasawuf, tauhid kada kawa lamun kada beilmu alat kita nak memaham. Ya, sorof, nahu, lugat, bahasa, ya kala. Nah, ini kan alatnya gasan memaham ini. Pabilanya sorofnya mengerti dibari Tuhan, nahunya mengerti, lugatnya mengerti, lalu masuk ke kitabnya membaca tauhid mengerti, nang tadi tauhid katuru gais, fikihnya nang ini nah. Daulat tasawufnya iya dibari iya sudah nang yang sudah itu khairan kamilan aziman kada merupakan lawan apa aja. Nah, habis surah. Nah, itu sudah. Sugih kada tersalah jua pang pulang. Ketambahan. Ya kah? Nah, sambil berdoa. Aku mendoakan banar kada tahu lagi, ikam mendangar aja sudah. Dengar aja itu sudah, doa belum kada tahu lagi ya. Malahan nang paling bungul dihimatakan doanya, disambat nang bungul tu salawi ikung, sasala kali nyambat si anu itu nah, si anu itu, si anu itu, si anu itu, faqihu fiddin, faqihu fiddin, nah, ana arzuqhu uluman ladunniyan wa fahman zakiyan, macam-macam nang salawi kali, nang sudah tapintar-pintar lah lima kali kan cukup aja kalau disambat ngarannya. Nyala. Nah, selama masih hidup jua, sudah mati kada kondokan lagi ya kalo. Nah, habis. Nah, coba. Di dalam hadis ini ada sirrun, rahasia. Tiap-tiap rahasia bagus kada kayo. Kenapa ya jadi rahasia itu bagus? Urang kada sembarang menuduhakan, menampaiakan. Wah, ini rahasia aja. Kada mau membuka tak kecuali lawan nya. Nah, latifun, halus, urang-urang nang kaho. Napa tadi? Ayo pang, wa huwa anna man faqqahahullahu fi dinihi tawaffahu alal iman. Ini nih. Jadi kalau sudah urang nang alim tadi, urang nang paham agama tadi dibari kebaikan, kebaikannya sempurna kada? Lamun mati kada beriman, kada sempurna ngarannya. Maka Tuhan berjanji tadi di dalam hadis ini tadi Nabi memadahakan, mesti urang itu dapat kebaikan yang sempurna. Kalau sempurna tentu mati beriman. Jadi lamun hendak mati beriman, tuntut ilmu agama sampai mesti urang itu dapat kebaikan yang sempurna. Kalau sempurna tentu mati beriman. Jadi lamun hendak mati beriman, tuntut ilmu agama sampai paham. Alat-alatnya apaan? Nahu jangan dulak belajar. Ingatakan kisah malam Sanayan tadi. Ada nang sampai 100 kali bulik belajar Jurumiyah aja. Apalagi Jurumiyah dikisahkan wali pengarangnya itu. Nah itu, Mukhtasar Jiddan, wali Allah Ta'ala. Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan itu maka wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada gagampangan, dunia hebatnya minta. Jangan dulak, jangan dulak. Itu alatnya gasan kita anu ini, ngerti lah. Nah, sorotnya barang aja anu sarah, apa namanya, anu matan maksud kah, ya kah? Lamiatul Af'al bagamat ya, mun kita ini kada kawa salalu pang barisnya dulu tuh kalau menulis maknanya kemarin itu tinggal di kita. Matinya dipadahakan sudah wa thulu zamani malam Sanayan tadi jua. Kada kawa urang tuntut ilmu kecuali enam perkara itu kalau di antaranya lawas. Jadi sabar aja kita nih, sabar. Tidak ada orang alim sehari. Nah ini nah, sekira hati kita tadi ada gemar. Nang sudah gawian ini nah, insya Allah kita tak ada lagi napa pina takoler-koler. Kalau kena tahalang-halang di higa batang. Paham kada? Ini tahalang di higa batang tuh tahalang. Kada kawa nuntut ilmu ini tahalang di higa batang. Ngerti nang? Bahwa anna man faqqahahullah fi dinihi, kalau urang dibari Tuhan paham pada agama, tawaffahu alal iman, itu rahasia dalam hadis nih. Lamun kata-katanya di hadis kada terbunyi, ini isinya, rahasianya itu ngarannya isi hadis. Nah itu kalau muhaddisin dibari Tuhan itu namanya. Rahasianya itu dibari selain daripada zahirnya, dibari pulang isinya. Nah itu tadi, alhamdulillah. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara, karena Nabi menghabarkan annallaha yuridu bihi khairan. Habis. Wal kafiru la yuridu bihi khairan, ya kan lah? Nah itu, ya khairan tadi ada kalau tanwin nakirah kada. Lalu menunjukkan kamilan, aziman. Tanwinnya litta'zim. Ya kah? Nah, itu lah. Sebiji dulu kita, alhamdulillah. Sudah, ha, merupakan lah nang rasanya dan nang lain-lain gawian nang sudah ini nah. Alhamdulillah banar. Apalagi kita siang handak bacari ada waktu pulang. Kada orang mengaji seharian semalaman pang ada, guring ada, makan boleh. Kena perai ada, kita kan setengah malam jua kalau seminggu tiga kali. Siang jaka seminggu tiga kali. Nah, apa nyamannya sudah. Gitu. Kemudian apa lagi? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma ubidallah bisyai'in, sedang situ jangan itu lah pukul 9 sudah. Nah, mudahan Tuhan memberi paham dan kita perasaan. Nah, mudahan dosa kita diampuni Tuhan dan diberi Tuhan amal-amal yang soleh, akhlak yang baik, husnul khatimah indal maut. Bijahi Rasul. Fatihah.